Инагоу ахьӡқәа, абас ахьӡуп иахьа иӡыргаз афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәы. Автор хышықәса инарзынаԥшуа аус здылулоз ари аусумҭаҿы рыӡбахә ҳәоуп Аԥсны еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩцәа, аполитикцәа, Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз аҵеицәа, зҽалызкааз аҿар уҳәа аӡәырҩы. Ашәҟәы аира, уи абас сахәаԥшуеит, аҵеи иеира иадыскылоит. Аҵеи ари дшьаҭамырӡгоуп, аҩнаҭа ахәышҭаара иацызҵо иоуп. Ашәҟәы ари ҭоурыхҳәаагоуп, ҿахәҳәаагоуп. Ҳара ҳашьҭахь игылоу абиԥара рзыҳәаны аҭоурых аҟны инхо акәны. Убри аҟынтәи иҳаракны издызкылошәоуп ашәҟәы аҭыҵра, иҭабуп зегьы шәахьымҩахыҵыз. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз иазгәарҭон уи автор Екатерина Бебиаԥҳа аԥхьатәи адаҟьа инаркны ашәҟәы зыхьӡ анылаз афырхацәа зегь рлагалақәа ртәы иныҭкааны аҩра шлылшаз, ашәҟәы зызку рыхьӡ анаунагӡатәразы уи акыр шаҵанакуа. Дарбанзаалакгьы ицәырго афырхаҵа иҿахәы лҳәеит. Дарбанзаалакгьы зыӡбахә ажәлар ирдырырц азыҳәа хықәкыс ишьҭылхыз лхықәкы налыгӡеит. Иаԥсам, мамзаргьы ихьысҳау, мамзаргьы абри абас ҳәа зуҳәаша ыҟаӡам. Иаҳа ихадақәоу, иаҳа аԥсҭазаараҟны иахьеи уахеи еидгылоу, иахьеи уахеи аполитикаҿоума, ауаажәларраҿоума, аҭҵаарадырраҿоума, аибашьраҿоума, афырхацәақәа аԥсуа жәлар рҟын зыхьӡ уҳәар, ааи ҳәа ззырҳәаша ирзылкит. Ашәҟәаҿы рҭоурыхқәа ануп иахьатәи аамҭазы ҳауаажәлар ирылагылоу реиԥш зыдунеи зыԥсаххьоугьы, аха еиҵагылоу аҿар рзы еснагь иҿырԥш бзиан иаанхо ауаа нагақәа. Еизаз минуҭктәи аҿымҭрала урҭ ргәаладыршәеит. Аӡыргарахь имҩахыҵыз дара рҭынхацәа зегьы автор лхаҭа ашәҟәқәа рнапаҿы ирылҭеит. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз еицҿакны ирҳәон ас еиԥш иҟоу ахҭыс ныҳәа дуны ишрыдыркылаз атәы. Иазгәарҭон Екатерина Бебиаԥҳа илылыршан еизылгаз аматериал хәы змаӡам акәны ишахәаԥшуа. Иахьа сара сзыҳәан ари ҩынтәтәи ныҳәоуп, избанзар, ашәҟәы аҭыҵра ари ауаҩы ҿыц адунеи иқәлара исзаҩызоуп. Насгьы ашәҟәы бзиа анҭыҵуа, ихыркны, насгьы уи ашәҟәы еиднакыло ауаа, ари са сзыҳәан Аԥсны ахсаала хәыҷы иаҩызоуп. Аха хсаала хәыҷ, хсаала ду ыҟаӡам, избанзар, иарбан хсаалазаалакгьы иаргьы ихәыҷызаргьы иҭаӡоу дуӡӡоуп. Еиднакыло кырӡа аҵанакуеит, избанзар, уа еиднакыло ауаа абни ахсаалаҿын дунеик зегьы-зегьы иргәыҵакуп. Ашәҟәы «Инагоу ахьӡқәа» уажәазы тиражла 700 цыра роуп иҭыжьу. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.